Media korte atum aphan neli ahin pen akero pajirlo. Non apor ani kangsam dak Ambi Hotel along, room number 102, nanglitum council pen kepha ateng pen, apor ateng pen nangpale apor. Non nelitum kopi apotsi press meet do nangkoklo. Laso aputhak nanglitum aphan chethan nangtum. Lasi nelitum pini nangchetong lake dak Revenue Department pen lapen Agriculture Department. Lasi neli amat ke lake neli Secretary Land Revenue Department, neli ar-e alangli abangke Dilip Terang, Agriculture a-Secretary. Pen neli arvi Joint Secretary Land Revenue, Mister Tirongpi. Lapen hala banghini ar-e lake Agriculture Officer, pen lapu neli arvi alangli abang ta Agriculture Development Officer, la bangkethom ta kelanglo Agriculture pen. Neli nanglitum aphan kepaklang kangtung ba clarification nangpi atum lapu-an lo. Kedamtang arui ba non malom alam lo yo. Penang a-paper along, media along klanglo je council pen ba Council Land Revenue Department pen longle oil palm cultivation aphan Patanjali atum aphan hajar hajar bigha pidet pusi klanglo. Lasi neli ahin pen kipuji abang lapu-an lo. Je nelitum ke pini anta Patanjali atum pen pini chithi kelong, longle nangpi nangji, ba longle kopine list ta nangji, ko abangke nelitum abangke longle kelong abangke. Ako nelitum Land Revenue ahin pen ke pini arni anta longle allotment pu ke avelang. List ta ave, allotment ta ave, thangta ave. Lasi nanglitum aphan clearly nangthan daklo, ba neli Karbi Anglong arat aso thandetlo je oil palm aputhak Patanjali aphan ke nelitum longle ejak ta ilonglelang. Lasi ini arjudunlong he, pini Agriculture ahin pen oil palm cultivation do, central government scheme pen state atum kacherap do pusi arjudunlong. Lasi laso aputhak ke nanglitum aphan clearly nangthanji pulo tangte, la nelitum Council Agriculture Department a-Secretary do, alangli nanglitum aphan nangpathanji lonang. Lasi neli ahin pen ke longle kipi aputhak ke clearly than daklo, pipelang. Kardom. Turunlo, Secretary Sing Taro akenai. Neli Agriculture Secretary, Karbi Anglong Autonomous Council. Alangli Secretary akehai pu ason, nelitum la Karbi Anglong along National Mission for Edible Oil, Oil Palm, lake Government of India scheme, Government of India pen Government of Assam scheme, scheme kedeng. Athe ke palm oil aphan, jangthu aphan, edible oil aphan, itum Government of India foreign exchequer dumping import si ke-ong from Malaysia, Indonesia, Thailand, lahai pen mane ini palm oil import dopik, lalu foreign exchequer kedam dak dopik. To laso ateng si Government of India atum si laso project en-iklo, National Mission on Edible Oil, Oil Palm. To laso ateng si Assam jehetu state pen mane collaboration nangji apot Government of Assam pen Government of India si laso implementation aphan si laso project kedeng thudun. To laso ateng si itum ta Karbi Anglong ta Autonomous Council ta Assam state arlo kedo apot, ilitum aphan ta Government of Assam banghini companies aphan nangpilo, Patanjali ke Karbi Anglong aphan, anke Godrej ke West Karbi Anglong aphan. To laso ateng si, laso nelitum NOC pilo. Dak nelitum nangthanji puke lason iklo, de alanglitum ta mane council atum pen land a-lease ba farmer atum pen ta en-e, thang a-lease ta en-e. Lake farmer laso scheme implementation ji pulote farmer atum amethang vang damelo ba nelitum ta amethang lason identified, wrongly identified pensi laso project kenji aphan mane denglo. To laso atengsi non at present ke Karbi Anglong along ke nelitum aphan ke target nangpi ke 3000 hectares, ke West Karbi Anglong along ke 1000 hectares. To laso a-scheme along ta nelitum Karbi Anglong along ta mane nodal officer inut bi-iklo, ke West Karbi Anglong ta nodal officer inut bi-iklo. To baki la pini akaprek a-details hai ke laso scheme koson ma, mane ki a-data hai ko-an an ma non an laso kechengpon ba ko-an ma mane farmers dak mane engage pon, farmers amethang che-engage dun laso scheme implement ji aphan. To nelitum agriculture ahin pen ADO nanglitum aphan. Choro lo, hi, Dirang sir. Neli men ke Pirpi Tissopi, neli Agriculture Department pen Agriculture Development Officer. Neli kechengsi pu abang ke lahelo, to laso scheme abang ke central government pen state government kechelap pensi laso scheme ilitum aphan nangkevanpi, lake focus mainly ke la rural economy ke-upgrade aphan, ilitum la farmers atum aphan koson pensi alangtum economy ke-develop ji ma, latum financially sound ji ma, laso aphansi laso scheme ke kedengpon. Lapen sir nangthan-iklo, ilitum department pen ke, revenue department pen ke ilitum ke longle abang ke lapu pipe, la Patanjali punoi ba Godrej Agrovet punoi, alanglitum abang ke longle abang ke pipe. So laso ateng pensi farmers atum, khetiok atum interested ko-an ma kedo, alanglitum form nang-submit po, documents nang-submit po, through la implementing partners, chun la ilitum Patanjali punoi ba Godrej Agrovet punoi. Non an laso aphan ilitum project management team pu isi do. Latum abang laso under chairmanship of principal secretary, lapen member dolo nelitum agriculture department, lapen dothulo secretary agriculture ta dolo. So laso under pen nelitum non an batai phli lo PMT project management team a-meeting kedopon. Laso under ilitum beneficiary non an ke-select tang ke 1413 numbers lo. Lapen PMT ke-approve tang a-area abang ke ilitum 1764 hectares lo. Lapen ako non an arong ke-e pon tang abang ke 1235 numbers lo ke-e pon tang. So, hectares. So laso ateng pensi non la ke-e tang a-farmer atum aphan an lapen ason ason ale kopipi ma la alanglitum kelong ponji, labang ke lapu helo. Je kechengsi abang ke alanglitum abang ke seedling abang ke akejoi pen long-ik ponpo, arong abang ke, labang ke 143 seedling hectare isi along long ponpo. Lapen jongsi arong kithi do ajat do pulote, labang ta alanglitum aphan mo ke filling aphan arong kithi adim kethai dun aphan, halabang ke seven numbers of seedling longji per hectare along. Lapen ako maintenance cost dolang, la ilitum non chotiki pusitame tangka maha nangkok maintenance aphan, la aphan abang ke first year along pipo 6250 per hectare. Lapen second year ta lapu theklak si 6250 rupees piponpo per hectare. Lapusonsi third year, fourth year anta piponji. Lapen ako dothulang intercropping, intercropping ke lason helo je ilitum oil palm ke-eji abang ke 143 seedling vetji hectare isi along. Isi arong pen isi arong adak abang ke thedung 9 meter do. Lasi laso adak ilitum akaprek akaprek arong sitame cho-e ponme, labang ke oil palm ketiki pen nanglitum athe chumbi klong-i ke lake ningkan phli nangkokji. Laso angbong jongsi nanglitum adak adak pen keklem pon, hanso punoi, tharmit punoi, lapen biri punoi jongsi cho-e pon pulote, laso aphan ta nanglitum tangka long ponpo, farmers atum tangka long ponji, lake 6250 per year, ningkan phli an long ponji lata. Lapen ako irrigation aphan, irrigation aphan ta drip irrigation pu, la arong alongsi klodok klodok pu, laso lang abang, la aphan ta subsidy do, la aphan ta 34,130 rupees per hectare long ponji. Labang ilitum scheme do, Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana pu, laso scheme under along alanglitum amen thapponlo pulote, lata akechoi pen alangtum subsidized rate pen longpon-ikpo. Lapen lapu theklaklak si borewell water structure aphan ta longponji. Lapen ako jongsi ho-or aphan vermicompost pu, hilong pen kesemar ho-or, laphan ta alanglitum tangka longponji, lake 50% of the cost, kali pulote nanglitum 15,000 per unit longponpo. Lapu theklaklak si land clearance aphan ta longponji nanglitum. Longle la kecho-e aphan land clearance aphan ta longponji, labang ke 3,000 per hectare. Lapen ako biofencing, chainong bi pine chodetna pu aphan ta biofencing aphan ta tangka longponji la farmers atum, labang ke 4,000 per hectare. Pu theklaklak si ako hilly area non ilitum ke inglong ajo jongsi choklem pute, farmers atum inglong ajo choklem pulote, half moon terracing pu do, terrace kebonai aphan, laphan ta alanglitum tangka longponji, lata 4,000 per hectare. Lapen ako eson dolang integrated farming system pu. Integrated farming system mane la nanglitum oil palm ketiki alogot agriculture pen jongsi allied sector apot ta pangrumpon. Example dhorok la chainong pangrengpon, ba vo pangrengpon, bi pangrengpon pulote laphan ta 10,000 rupees per hectare longponpo. Lapen ako neli nangthanjipo abangke non prevailing rate, juntu oil palm fresh fruit bunch la athe chuli, laso rate abangke non mathe 18.5 rupees per kilo. Lapen ilitum 1 hectare along ke 20,000 kg longponji. Jongsi 20,000 kg pulote ilitum hectare isi along 3,70,000 longponji. Lapen bigha hisap along jongsi ilitum pi pulote labangke 49,000 longponpo. La ale abangke lahelo oil palm keklem ale abangke. Lasi interested farmers atum do pulote la alanglitum abangke through Patanjali Implementing Agency lo, laso through ilitum along Agriculture Department abang pulote ilitum abangke labangke latum farmers aphan. Kardom, lapen non details nelitum ako kecho-e la koson RARS scientist do. Ningkan isi along hectare isi pen kadokave pangrumpet pen konat tangka longji? Lake lason alangli VPC de. Suppose kali ta pangrum chot pote lapen 969 250 longpon. Ako move ladak hedi intercropping adak dak bele kheti klempon pote ladak ako plus 246,250 lasonsi plus ponpo. Ako laso along along alangli fishery le ahut putame hadak ta ako 90,000 assistance ponpo. Ako hadak borewell putame, boring tame e pute, ako ladak ta 50,000 assistance ponpo. Mane alang ke PC pon ma laso ateng si assistance ta ponpo up to per hectare along 3 lakhs 4,000 an assistance longpon. Ke laso ahormu abangke automatic alangtum si dak pen keponpo pu jalo, supply nangnelo pu jalo. Lasi mane mo pen pulo la Patanjali atum aphan ke longle abangke pipe seta Patanjali atum aphan pi apotsi laso project along implementing partner ason pon nangkok ma, pi apot ma laso planting material ke arong ke Malaysia, Indonesia pensi van nangkok, mane huge investment nangkok. Patanjali atum si laso arong ke dak pen vanpo. Ake non ilitum si Department of Agriculture direct implement pulote, implementing partner country pulote farmer atum kachijor tame sungpung. Lasi ladak MOU abang Govt of Assam pensi chetok ye, alangtum prevailing market rate government atum aningkanvang ta rate fix si, aningkanvang si kevanpo, laso rate ateng Patanjali ke nangponve nangpon, nangponve nangpon, market ke sure market. Non mat beneficiary bang ko-an lo? Non beneficiaries. 1,413. Non nanglitum along report. Lake both district pen lo ka? Kali la. Ante labangso beneficiary ke limit ajat ma mate aning hang atum an pu jat? Aning hang. Aning hang atum an. Aning hang. Kamu pen pulo arong ibomlo pu. Dak dak so terus mungkin ibomlo, ibom pan so ibom ibom. Lake Karbi Anglong ke dak Diphu pen chenglok so block along anta in block tin along. Amethang methang along le nung sita che ibom. Amethang methang along le. Amethang methang along le. Block le amethang along nanglitum ta nangli methang ta nanglitum ta Patanjali atum abangke nanglitum a-list ta nanglitum PMT along approve po. chairmanship, principal secretary ateng pen, anke nanglitum aphan laso ateng si planting material ta nangpipo, anke nanglitum la subsidy tame laso ateng pensi nanglitum, nelitum kagos vangpo, anke nelitum Guwahati po, within 1 week si nanglitum along DBT, direct farmer account si apoisa ta chethan. Te labangso farmer atum kopipi la ka-apply homoi, ke-eji pu ka-apply homoi, pipi documents lo kipi nangpo ke? Latum man komo, voter ID nangpo, bank passbook nangpo, anke la longle documents nangpo, la longle documents hari kita gaonbura pen nang to chok. Ke-eji aphan longle ne maximum minimum lason aphan area hectare nang. Lason ke jok farmer ta, asa ta longle, chiri sivet, chiri hini ta. Okay, so I was chief scientist, AU Zonal Research Station, Diphu. পোনপ্ৰথমতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো পতঞ্জলি আৰু গডৰেজৰ সহযোগত যিখিনি আমি খেতি কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ, তাত অইল পাম খেতি কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। তাৰে ৰিচাৰ্চৰ ফালৰ পৰা চাব গ'লে আমাৰ মেইনলি যিটো oil palm research, যিটো Indian Institute of Oil Palm Research, Patageri, যিটো অন্ধ্ৰ প্ৰদেশত আছে, তাৰ ওপৰতে তাহাঁতে যিটো research since last 40 years তাহাঁতে ৰিচাৰ্চ কৰিছে পাম অইলৰ ওপৰতে, আৰু এইটো এক্সটেনচিভলি তাৰমানে তাহাঁতে তাতে খেতি কৰি আছে আৰু ফাৰ্মাৰ্ছখিনি বহুত বেনিফিট হৈছে। তে মেইনলি যিখিনি আমাৰ ইয়াতো তেনেকে সেই ৰিচাৰ্চৰ ওপৰত বেছ কৰি পেলাই আমাৰ ইয়াতে খেতি কৰিবলৈ মানে আগবাঢ়িছে। বিভিন্ন ধৰণৰ বিভিন্ন ফাৰ্মত আমি আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী হওক, প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী হওক, আমাৰ ADO, DO বহি পেলাই আমি বহুতো মানে মিটিং পতা হৈছে। তাৰ পিছতে আমি এইবিলাক ষ্টেপ লোৱা হৈছে। বিভিন্ন ধৰণে আমি লিটাৰেচাৰ আমি ই কৰিছোঁ। আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ বিভিন্ন কথাবিলাক ওলাই আছে, সেইবিলাকতো যাৰ কি কি ইণ্টাৰেষ্ট নাজানো সেইবিলাক, কিন্তু কথা হ'ল কি আমাৰ ৰিচাৰ্চৰ ফালৰ পৰা বেছ কৰি পেলাই আমি এইখিনি কাৰ্বি আংলঙত আগবাঢ়িব লৈছোঁ এইখিনি খেতি। আৰু যিখিনি এনভাইৰমেণ্টেল যিখিনি কৈ আছে তাৰমানে বা কিবা এইখিনি বিশেষকে এইখিনিৰ ওপৰতে, যিটো আমাৰ যিটো অন্ধ্ৰ প্ৰদেশৰ যিটো পাটাকেবি যিটো ৰিচাৰ্চ ষ্টেচনৰ ৰিপৰ্ট, যিটো আমাৰ অইল পাম্পে যিটো ৱাটাৰ ইভাপৰেশ্যন বা ছইল ৱাটাৰ লছটো দেখা যায়, আমাৰ বানানাই যিমান লছ কৰে তাতকে বহুত কম হৈছে। বানানাই যদি 120 লিটাৰ যদি পাৰ ডে যদি কথাটো কৈছোঁ, ই কৰে, দৰকাৰ হয়, ককনাটত 300 লিটাৰ দৰকাৰ হয়, কিন্তু আমাৰ মানে পাম অইলত দেখা গৈছে 60 টু 65 লিটাৰহে দৰকাৰ হয়। তে আৰু যদি আমাৰ লগতে যদি আমাৰ যিটো irrigation system, drip irrigation, যিটো যদি আমি যদি এইখিনি প্ৰভাইড কৰা হ'বই, PM কিষাণ, PMKSY। তে সেইখিনিত মানে মই ভাবোঁ কি যিখিনি আমাৰ যিখিনি ইভাপট্ৰেন্সপিৰেশ্যনৰ পৰা ground water loss, সেইখিনিতো হ'ব নালাগে বুলি। এইখিনি আৰু বায়'ডাইভাৰ্চিটি ছইলৰ এইখিনি যদি আমি মইশ্চাৰ যদি মেইনটেইন কৰি ৰাখোঁ, বায়'ডাইভাৰ্চিটি আমাৰ ইনটেক্ট হৈ থাকিব, একো প্ৰব্লেম নাই। আমাৰ পাটাগাবিৰ যিখিনি ৰিচাৰ্চ আছে, সেইখিনি ৰিচাৰ্চৰ ওপৰতে বেছ কৰি পেলাইহে আমি আগবাঢ়িছোঁ। আমাৰ ইয়াতে ৰিচাৰ্চটো হোৱা নাই, কিন্তু অসমত পাইলট প্ৰজেক্ট হিচাপে আপোনালোকে গম পাই চাগে, গোৱালপাৰা দুধনৈত মানে 2015ত ষ্টাৰ্ট হৈছিলে। এজন কিবা, তেখেতৰ নামটো ঠিক মনত নাই, বসুমতাৰী বুলি, তেখেতে আৰম্ভ কৰিছিলে 160 বিঘাত, তেখেতে ছাকচেছফুলি তাতে গ্ৰ' কৰি আছে। তাহাঁতৰ পিতৃ সম্পত্তি কিছু আছিলে, বাকী তাৰ NGO type form কৰি পেলাই তাহাঁতে হেৰি কৰিছে, তাতে আহু খেতি কৰিছে। কিন্তু আহু খেতিটো যিহেতু অকণমান আপলেণ্ডত কৰা হয়, সেইটো কাৰণে তাহাঁতে এইটো কনভাৰ্ট কৰি দিছে অইল পাম, আৰু তাহাঁতে বিৰাট হেপী এইটো অইল পাম কৰি পেলাই। আৰু বহুত ধৰণৰ, এতিয়া তাৰমানে এক্সপৰ্ট, মানে এক্সপৰ্ট নহয়, এতিয়া তাৰমানে কি কয়, প্ৰডাকশ্যনটো এতিয়া তাহাঁতে চেল কৰি আছে প্ৰডাকশ্যন। সেইটো আমাৰ ইয়াতো কাৰ্বি আংলঙত মানে এইখিনি এমপ্লয়মেণ্ট, যিখিনি আছে আনএমপ্লয়মেণ্ট, সেইখিনি ছল্ভ হ'ব বুলি ভাবোঁ। প্লাছ তাৰমানে আমাৰ যিখিনি oil palm production যদি আমি কাৰ্বি আংলঙত যদি কণ্ট্ৰিবিউট কৰিব পাৰোঁ, যিখিনি অল ইণ্ডিয়া যিখিনি তাৰমানে ডিমাণ্ড আছে, তাৰমানে নাই নাই কৈ আমাৰ পাৰ ইয়েৰ 1 lakh 38 lakh crore rupeesৰ আমি oil palm import কৰোঁ। অকণমান ইমাজিন কৰিব লাগে যে আমাৰ কিমান দৰকাৰ অইল পামটো। পলিথিনটো আমি ভাবোঁ কি বিৰাট মানে আমাৰ এচেঞ্চিয়েল হয়, কিন্তু এইটোৰ ডেঞ্জাৰাছ ছাইডো আছে। ষ্টিল আমি বজাৰত গ'লে আমাৰ কেৰি বেগ এটা দিয়কচোন বুলি ক'লে আমি বজাৰত কেৰি বেগটো নহ'লে আমি হেপিয়ে নহওঁ, হয় নহয়? So these are positive, negative আছে, কিন্তু পজিটিভ ছাইডটো আমি ভাবিবলৈ আগবাঢ়িব লাগে। That is our unemployment solve হ'ব, আমাৰ মানি ড্ৰেইন আউট যিটো foreign country Malaysia, Indonesia, থাইলেণ্ডত হৈ আছে, এইখিনি মানে ষ্টপ। এইখিনিৰ কাৰণে আৰু এইখিনি ষ্টপ হোৱা মানে কি আমাৰ কাৰণে ভাল হ'ব, আমাৰ GDP বাঢ়িব, তাৰ লগতে মানে আমাৰ ইনকামো বাঢ়িব, আমাৰ ফাৰ্মাৰ্ছ বন্ধুসকলে এইখিনিকে কম। ছাৰ, বৰ্তমান আপোনালোকে যিমান গছ ৰুইছে, এই গছকেইটা কিবা নষ্ট হোৱা বৰ্তমানতো একো প্ৰব্লেমটো হোৱা নাই ন, ছাৰ? গছ মানে পুলিটো? পুলিটো। পুলিটো নষ্টটো আজি মিটিঙত অকণমান কথা এটা ওলাইছিলে, অকণমান ৰেট ডেমেজ কিছুমান এনেকুৱা হৈছে। তাৰ যিটো তাৰমানে কিছুমান তাৰ এট্ৰেক্টিভ স্মেল থাকে চাগে ভিতৰত, সেইটোৱে ৰেটটো অকণমান ৰেট এট্ৰেক্ট কৰে। এইটো কিছুমান আমি কৰি থাকিলে টাৰ্মাইট ডেমেজ হৈছে। তাৰমানে এইবিলাক কেয়াৰ ল'ব লাগে। পুলিটো লগাই দিলোঁ, তাৰপিছত আমি কেয়াৰ নকৰিলোঁ। যেনেকে ল'ৰা ছোৱালী এতিয়া ডাঙৰ কৰিব লাগিলে তাক ডেইলি গা ধুৱাব লাগে, তাক কাপোৰ নতুন পিন্ধাব লাগে। তাৰমানে সেই ধৰণে তাতে বন জাবৰ যিখিনি আছে সেইখিনিতো আমি চাব লাগিব। ছাৰ, আপুনি যে ক'লে, মুখ্যমন্ত্ৰী এইটো খেতি লোকেশ্যন কৰিছে, কোন ডিষ্ট্ৰিক্টত কৰি আছে ন? আমি গোৱালপাৰা ডিষ্ট্ৰিক্ট। নহয়, নহয়, অন্ধ্ৰপ্ৰদেশত? অন্ধ্ৰপ্ৰদেশৰ ডিষ্ট্ৰিক্টটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। কিন্তু তেলেংগানা, তেলেংগানা। তেলেংগানা। মই যোৱাকালি গৈছিলোঁ, মই অন্ধ্ৰপ্ৰদেশত মই 4 দিন থাকি আহিলোঁ, বহুত ঘূৰিলোঁ। তাত পাম অইলৰ মানে অবিনাশ ডিষ্ট্ৰিক্ট, কোনটো ডিষ্ট্ৰিক্টত আছে? কোনটো ডিষ্ট্ৰিক্টত কৰিছে সেইটো জানিব। The total number of beneficiaries ke 466. Total 421. 400? 21, total number of beneficiaries 421, আৰু total area covered হৈছে 653. In case of West Karbi Anglong. আৰু ৰং আমিন কি, sir? Yes, mainly দুটা ব্লক, দুটা ADO circle কৰা হৈছে, চিংথং ADO circle আৰু ডংকা ADO circle cover কৰা হৈছে, আৰু মানে already process হৈ আছে। আৰু চুচেং ADO circle, Amri cover হৈছে। আমৰি, এই দুটা already start কৰা হৈছে যোৱাকালিৰ পৰা। গতিকে প্ৰগ্ৰেছ বুলি ক'বলৈ আৰু আমাৰ এতিয়ালৈকে 247 hectare already plantation হৈ গ'ল আৰু অলৰেডি 50 নাম্বাৰ্ছ আমি বেনিফিচিয়াৰী মানে তেওঁলোক বেনিফিট দিয়াৰ কাৰণে নেক্সট উইকত তেওঁলোকে পাই যাব, এই প্ৰচেছ কৰা হৈ গৈছে। শ্লোপ এৰিয়াত ভাল হয়। শ্লোপ এৰিয়া আমাৰ 15 টু 20 বা 25 যিটো জেনেৰেল শ্লোপ, তাতে ভাল হয়। আৰু অকণমান তাৰমানে আমাৰ আনপ্ৰডাক্টিভ মানে যিটো আমাৰ কাল্টিভেবল যিটো লেণ্ড, তাৰ পৰা অকণমান আঁতৰত থাকিলে বেছি ভাল। কিহৰ কাৰণে তাৰমানে যিটো বাফাৰ জোন এটা থাকিব লাগে, নাই নাই কৈ তাৰমানে at least 50, 100 metre মানে এটা বাফাৰ জোন থাকিব লাগে। তাৰ কাৰণ চৰাই চিৰিকটি হওক বা মানুহে হওক, তাৰমানে এইখিনি ৰঙা দেখি পেলাই ছিঙি পেলাই লৈ গ'ল ল'ৰা ছোৱালীয়ে, তাৰপিছতে এই দলিয়াই দিলে, খেলিলে, তাত তেনেকে স্প্ৰেড হৈ মানে হৈ গৈ থাকিব। যিটোৱে পিছত মানে হেভক মানে বা থ্ৰেট সৃষ্টি কৰিব। যিখিনি গ্ৰ'ৱাৰক এইখিনি ট্ৰেইন আপ কৰা হৈছে বা আমাৰ যিখিনি বাফাৰ জোনত কৰিব লাগে আৰু খেতি আমাৰ মাটি, শালি মাটি হওক, মানে খেতি মাটি হওক, তাৰ কাষত যাতে নকৰে। La mutpi alam abangke Patanjali atum aphan longle pidet puke lake. Chobai alam pu jalo pu nangtum pu pu. Nangtum ahin pen pi longle. Longle pipelang. Pipelang pu lake. Ako agreement ta pipe, revenue ta pipe. Okay, rat atum farmer hai. Aning hang te chipidun longlo. Pen ako longle abangke patta dun nangji pu mandatory kali. Jongsi patta ave pusitame rong sarkari gaonbura ba rong gaonbura jongsi isi pidunlo certificate longle do chirikep pute, so chirikep ateng pen alang application along attach un-e chok lake. Mandatory kali. Longle abangke pidet kali le, saiti kipu hala production si, production si pichot. Sai kati kichot atum ke, lapen ako mo yang than mati di, central pen ke government atum si kacherap atum si bang sap si kipu. Muthe isi a company atum aphan daito pilo he. Hala foreign buyback fund. Ake buyback policy dolo he. Mane, latum mate itum jorang ko latum si namvek. Mo kan than dolo abangke. Production abang. Hai. Nole itum jodi kipen jor khai pu ta level mane. Lasi labangke buyback policy Mane kenam ke guarantee lo latum na. Guarantee lo. One ma rate kedo hai. Laso rate mati kenepo. Jeneke non isi alam neli example lapu-i. Dak rubber along pini rubber board along la website, portal along do-i pini a rate ke 215. A rate ke 215. Idang alang nami pura lake 20, 30 rupees ta kom le lake. Ida dak abang ke ta kom le lake. Assured lo lake, assured. Longle abang ke ahemphu arideng besi dovet po lake. Dovet lo, dovet po lake, mama longle kedo lake neli ta laso pini palm oil cheklem neli pura de application chipi noi. Abang ke laso kenepo amen thaponpo, anke portal along ba ke thamni, department. Kheti nangtum si cheklem ke? Alangtum Unemployed youth atum aphan isi biggest opportunity la earning. Kalang. So, na, ki contact number ke nangtum mong sa nangji. La, agriculture. Dao, dao. Nodal officer dolo. La, West Karbi Anglong nodal officer ke la.